Listen, one more time, selector. Muy buenas chicos y chicas, nos encontramos aquí de nuevo en un video para el canal. Esta vez jugando American Truck Simulator, un nuevo juego que acabo de descargar en mi ordenador. Y pues sin decir más, vamos a escoger un trabajo y les voy a mostrar lo que quiero hacer el día de hoy. Vamos a escoger un trabajito que no sea tan... Vamos a escoger un trayecto, no sé, un trayecto que no sea tan largo para que el video no se acabe. Vamos a escoger este que es en línea recta para coger esas carreteras, a lo que se dice. Bueno, primero que todo encendemos el motor, encendemos las luces. Vamos a dejarlas así normalitas como las tengo. Vamos. No me alcanzó la puta. Bueno, lo que quiero hacer hoy principalmente es... Primero que todo tengo que hacer esta entrega. Después lo que quiero hacer es comprarme por primera vez un motherfucking puto camión. Que ya me hace falta el camión. Que pereza que es estar manejando y me toque pagar a mi gasolina, me toque pagar transbordos, me toque pagar accidentes, no. Bueno, vamos. Aunque los accidentes acá y los límites de velocidad y todo eso lo paga la empresa a la que lo está contratando a uno. Espero que no venga nadie. Uy, que borro ese carrito. Ay, que lo borro. Bueno, vamos a esperar a que rebasemos los 30 kilómetros por hora y pues le metemos la sexta, la séptima, como la octava voy. Porque es que estos como tienen 12 velocidades. Ojo, ya nos vamos a volcar tan rápido. Vamos. Escogí un terreno que era supuestamente derecho, se veía en el mapa, pero solo curvas. Esos mapas así son más feos porque la probabilidad de volcarme es un 100% sobre 100%. O me volco o me volco. Bueno, YOLO no YOLO. Queremos que los alcancemos, le metemos la... Ah, ya. Esta es la velocidad, la última, entonces sería la velocidad 2, creo, si no estoy mal. Pues bueno chicos, vamos a ver rápidamente. Yolamos, me le meto a este por delante. Salimos, vamos a alcanzar al carrito rojo en menos de nada. Y pues me toca empezar a disminuir la velocidad porque acá ya la vuelta es peligrosa. Metemos la direccional y vamos por... Así que no, así manejamos en Colombia los pros, vean. Eso ya quiere que lo borre. Vamos que no vienen ahí. Bueno, ahora me toca volver a alcanzar la misma velocidad la que tenía antes. Bueno, como les estaba diciendo, quiero comprar mi camión porque sí, me hace falta el camión. Quiero tener mi propio camión para poder gestionar mi empresa. Que yo ni sabía, duré mucho tiempo jugando y no hallaba cómo subir el primer video porque decía, ¿y qué? La lógica del juego cuál es, manejar y estrellarme contra los demás. No mentira. Acá pues sinceramente para los que quieren este juego pues yo voy a dejar el link de descarga acá abajo en la descripción con los requisitos y el juego es totalmente gratis, pero no se puede jugar online. Dentro de poco tiempo sí voy a comprar el juego online para poderlo jugar online, ya que es demasiado bueno. Y pues voy a sortear el otro juego, este mismo, una intro, un banner y otras cositas por ahí. Vamos, frena. Y giro no me dicen nada. Mucho hijo de puta si me cobra. Vamos. Y cogí esa curva demasiado cerrada. Bueno, no importa. No importa, me hubiera estrellado contra ese cartel, me echan hasta la madre. Bueno. Y pues
eso, el sorteo principalmente es de eso y lo voy a hacer de 200 suscriptores, ya que pues, para el poquito tiempo que llevo en YouTube he crecido demasiado rápido. Pues eso se me hace para mí. Eso se me hace para mí. No sé por qué se me traba la lengua. O sea, como que se me enreda, no sé, los nervios me atacan. Pues bueno. Y pues eso era principalmente lo que quería hacer. Pues, ya no veo nada. Bueno, eso era lo que quería hacer de 200 suscriptores porque estoy creciendo demasiado rápido. Y no hice promoción de 100 suscriptores, tampoco hice la de 150. Mierda. Rápido. Antes de que venga un carro atrás. Rápido. ¿Sí vieron? A veces toca estar muy pendiente del volante porque cualquier pequeño error y nos pasamos del mapa. Ya no vamos. Pero si vamos, nos abrimos como paquecita o como quesadilla, como quieran. Y ahora sí. Acá sí, pónganle cuidado como es que manejamos en Colombia. That's why I'm here tonight. So put your hands up. Why shouldn't I let it flow? And pump it up in stereo. Oh. It's time to stop all fight. Ladies and gentlemen, the 89ers are back. Come on, let's go. Put your hands up. Why shouldn't I let it flow? And pump it up in stereo. Oh. It's time to stop all fight. Please tell me why. Should I let you go? Because I love you so. That's why I'm here tonight. So put your hands up. Why shouldn't I let it flow? And pump it up in stereo. Oh. Listo, eso fue todo. Satisfactorio, pero si no me estrellé con nada. ¿Y con qué me estrellé yo? Ay, ya casi pasó al nivel 14. Bueno, vamos a comprar la tractora. Vamos a dirigirnos a cuál. Yo vivo por acá, no. Vamos a comprarla por acá, que es más cerquita a California. Comprar online no puedo. Visitar el concesionario. Ay, no me digan que me toca hacer el viaje. Ah, no. ¿Cuál es la que llama? Hasta la nivel 20. ¿Cuál? Ay, ¿cuál? ¿Cómo así? ¿Qué pasó acá? Pero si está. No, ¿cómo me van a hacer eso? Vamos a comprar. No, pero no la quiero manejar todavía, yo la quiero mover.
mejorar. Y ahora, ya. Ahora me dieron la empresa, pero es como un poquito de chuches. Ven. Sí, primo, sí. Ya sé que me dieron la empresa. Pero yo no quiero hacer eso. Concesionarios, no mejor. Sí, yo quiero mejorar mi camión, gracias. ¿Y podemos mejorar de este puto camión? Que no, vamos al concesionario, no es fácil ir al concesionario, concesionario, ¿cómo es que se dice? Concesionario, sí, concesionario. Bueno, no importa, yo soy un bruto que sabe. Pero quiero hacer eso. Quiero ir al concesionario, pero no quiero comprar una puta tractor. Las putas mejoras. Me toca hacer las putas mejoras desde acá. No, hacer eso, primo. Please tell me why should I let you go? Because I love you so. That's why I'm here tonight. Saben, yo como que mejor dejo el video hasta acá y el próximo video así vamos mejorando nuestra tractomulita. Y pues, bueno chicos, espero les haya gustado demasiado el video. Pues ya saben, yo voy a dejar el link de descarga acá en la descripción. Y si les gustó pueden regalarme un like. Y pues aquellos que no les gustó pues me pueden regalar sus dislikes, no hay problema. Sé que un dislike es para que mejore el video o haga las mejoras en mi canal. Y pues bueno, sin decir más, ya también voy a dejar mis redes sociales acá, tanto Facebook como Twitter, para que me sigan. Y pues sin decir más, adiós.